Sgorio ac i goedlan y parc Aberystwyth. Fel uwch gyngrau'r y dynion, roedd Mhrif Adran y merched hefyd yn hollti'n ddwy, ac roedd y frwydr am y pedwerydd safle a'r lle ola yn yr hanner ucha mor dyn ag y gallai hi fod eleni. Aberystwyth oedd yn bedwerydd cyn y penwythnos ar wahaniaeth goliau, felly byddai gêm gyfartal yn gwneud y tro, tra bod y seintiau newydd angen buddugoliaeth i gipio'r lle olaf yn y pedwar uchaf. Cic gornel gynnar i'r seintiau newydd a'r rediad gwael o ran y canoniadau yn colli 4 yn olynol. Beth Lewis yn lledu ddi. Syth lawr y canol, a mae mewn y gol, dros ben y gol geidwad. Margo fans, Chapman sy'n dathlu yn y funud gynta. Y seintiau newydd ar y blaen. Caitlin Chapman sy'n di taro. Fydd fans ddim yn hapus o gwbl. Mae just, credu bod i just yn cael ei dal o dan y bêl. Bach gormod o'n relax yn ceisio casglu. Oedd lot o cyrffa yn gallu bod 2 chwaraewyr ar y posib bellach hefyd. Oedd marcio Aberystwyth nyn lle i weld. Dechreu'r perffaith i'r seintiau yn amlwg a dechreu'r gweithio i Aberystwyth. Dygan, mae'n un dda, mae'r arbediad yn well. Wel, y peniad gan Schofield. Ond Mackenzie Hayden-Jones yn ôl yn y gol ac yn cadw'r seintiau ar y blaen. Arbediad campus. Schofield yn meddwl bod i di unioni'r sgôr. Gan nhw gyfle arall eto, methu clyrio. O, mae'n fler, ble mae hon yn glanio gwedwch. Aberystwyth, cadw pethau i fynd. Maen nhw'n bygwth. Schofield dal i mewn yno. O, cyfle arall, a nawr mae'n gol. Y capten sydd wedi taro. Amy Jenkins, Aberystwyth wedi deffro. Ac mae Aberystwyth yn dathlu. Jenkins yn dod â'r tîm cartre yn gyfartal. Wel, mae yna peniad campus chwarae teg, ond y rediad sy'n neud e. Chwarae teg i Dygan, o'n i'n meddwl oedd hi'n mynd i croesi'r bêl yn syth, ond nath hi just tynnu'r bêl yn ôl. Pêl dda mewn i'r canol, a tro yma, Mackenzie Hayden-Jones yn ôl wneud arbediad gwych hanner munud cyn oedd dim byd oedd hi'n gallu neud am hwnna. Beth Lewis. I'r seintiau newydd, problemau, postyn pella. Fi darodd i'r postyn. Mae'n agos. Mae'n yn gosod i am y gol, maen nhw'n gwybod, os ydyn nhw'n agos i'r gol, mae'n mynd i fod yn nerfus. Ond ni gweld y rhediad gan y capten. Beth Lewis, croeso ddim yn wael chwaith. Chapman, yn mentro, taro'r bar. Gol ceidwad, ddim yn sicr, Aberystwyth ddim yn clyrio, ble mae'n glanio. Pinball, fi'n credu, chi'n galw hwnna. Fi falch fi ddim yn un o'r reolwyr, achos bys y pwysydd gwaith fi dros y lle. Ond ail gwaith na, mewn 5 munud. Cyfle. I Aberystwyth, a mae'n gol i Aberystwyth. Syth fewn, nawr maen nhw'n dathlu. Dygan sydd wedi sgorio. Mhrif Dygan yn rhoi Aberystwyth ar y blaen. Ond pa mor bwysig fydd y gol yna. Mae Aberystwyth ar y blaen ac ar y ffordd i'r 4 ucha. Gol o cic-rydd campus. Fi wastad yn dweud o'n unrhyw sy'n cymryd cic-rydd o'r safle yna, jyst roi ar y targed, achos unrhyw rediad ar draws, unrhyw jyst cyffyrddiad bach, golgeidwad methu gweld, a ti byth yn gwybod. Imogen Schofield, hi sydd ar cyffyrddiad, yn eich hynny'n achosi problemau. Y cyffyrddiad gan Schofield yn glanio i Lewis, a taran o ergyd gan Leah Lewis, yn dod â seintiau yn gyfartal. Maen nhw wedi ymateb yn syth, tipyn o gêm, 2 gol yr un. Techneg campus. I cadw'r bêl lawr, pa ti'n redig ymlaen i'r bêl yna, chwarae teg mae yna'n techneg arbennig o dda. Dygan, mae gol! Mae heibio pawb! Ond mae yna lot o gwestiynu, mae Aberystwyth yn dathlu. Rebecca Mathias gath y cyffyrddiad. Mae'r chwaraewyr ar lawr fan hyn. Si edrych ar Mathias, mae llygad ar y bêl ar pob adeg. Eto, beirniadaeth i'r golgeidwad. Os ti dod fan hwnna, ti dod o'r ffordd o jyst clirio pawb allan, ond y ddwy yn rhoi cyrff ar y llinell. Melanie Barlow sydd dros y bil. Dych chi weld sut mae hi'n gallu taro nhw. Mae wedi taro'r wal, geith i ail gyfle. Trydydd cyfle i dynod. Dyfal donc. Dal yn fler, seintiau newydd, cyfle. Reit ar y diwedd, mae yn y gol. Mae'n gyfartal. Eiliadau sy'n unig yn weddill fan hyn. Wel, am eiliad. Mae yna'n cynnau'r gêm. Barlow sydd wedi sgorio, dwi'n credu, yn ei gêm gynta. Gath i sawl cyfle. Mae wedi cael y gol. A'r dyfarnwr yn dod â'r cyfan i'r ben. Ar taith i'r seintiau newydd.
Mae Aberystwyth yn dathlu, maen nhw yn y 4 uchel, oedd angen pwynt, maen nhw wedi cael pwynt. Gêm wacko, dwi'n credu, na disgrifiad gorau. Ni wedi sefyll lan, a fi mor prowd o'r merched ifanc. A'r merched, mae Bex wedi sgorio, wedi cael dolyr yn sgorio'r gol na, a mae hi'n tough nut. Ni'n galw hi'r tuffi yn y marfes. Ond, mor hapus yno. Bach yn emosiynol yno, ond grandwch, fi'n enjoyo'r gêm hyn. Roedd Wrexham yn croesawu Met Caerdydd i'r graig bnawn Sul gyda neb llai na Rosie Hughes yn rhoi y gol gynta'r gêm. Ond doedd hi ddim am fod i Wrexham gyda Esme Kilburn-Thompson. Ac yna Anna Houghton yn sgoriau goliau cyntaf i'r clwb a rhoi Met ar y blaen o 2 gol i 1. Mari Gibbard i Wrexham sgoriodd gol o'r gêm i sicrhau pwynt yr un i'r 2 glwb wrth i'r gêm orffen yn 2 gol yr 1. Ar ôl 693 o ddyddiau, daeth rhediad Caerdydd heb golli'n y brif adran i ben. Goliau Chloe Chivers a Katie Hosford i Abertawen torri'r fantais ar y brig i 5 pwynt. At uwch gyngrair Cymru, ac ar ôl 7 buddugoliaeth ar hugen yn olynol ym mhob cystadleuaeth, roedd y Seintiau Newydd yn meddwl eu bod nhw wedi dod yn gyfartal â'i record byd eu hunain. Ond ar ôl eglurhad gan gwmni recordiau byd Guinness, mae'n ymddangos na fydde un o'r canlyniadau'n cyfri gan ei bod wedi ennill ar giciau o'r smotyn. Felly nôl i 20 buddugoliaeth yn olynol a nhw cyn wynebu'r bala. Edwards, Clomani, tuag at y postyn pella tro yma o'r golwr dymethu, mae'n gefn o'r hwyd, yndi mae, na, di ddim. Mae'n cael ei chlirio gan Daviesyddi ar y llinell. Y bala mewn bod nhw wedi mynd ar y blaen. Ben pasg, Marieth dan bwysa, sy'n gyfle i Edwards. Daniels yn Gris Monach ar bediad wych gan Conor Roberts. Ar y postyn nath i. Ar rail gynnig, nithyn y Seintiau, mae'r chwael yn y fan yna. Bron iawn i Euron Edwards, sgorio yn ei bynig un glwb. Absalom. Ti cefn i bawb, os y gyfle o'i arsam yn codi bel dros ben y golwr. Ac hefyd dros ben y traws, cyfle Euraidd yw'r bala ar y blaen. Un gic uniongyrchol gan y golwr yn achosi pob math o broblema. Ddim di fi Smith, ond mae Kieran Smith yn ffigio i fyny fyna nad i Williamson. Gwrth ymosod rwan gyda Holden i'r chwith. Mae Brad Young yn gofyn amdani yn y cwrt Cosby, ond i rediad Williams mae'n dod. Williams ar draws y gat. Young i roi Seintiau Newydd ar y blaen. Gwrth ymosodiad o ganol y cae. Mae Brad Young gyda munud o'r hanner cyntaf weddill. A rwyd o'i ail gol ar 15 y tymor yma. Symudiad slick. Smith codi tuag at lwybr Brad Young. Cyffyrddiad o ddim rhaid ddrwg ar bediad tipyn gwell na'r cyffyrddiad gan Absalom. Arsan, chodi fyny tuag at y postyn pella, arbeniad, wedi nghefn yr hwyd, na di, sut ar y ddiar, a ffordd mi mewn, Euron Edwards oedd yna ar y postyn pella, a ni dim y tro cyntaf yno, mae'r Seintiau di clirio'r bêl oddi ar y llinell. Young, gael y bêl, Brad Young ar ergyd yn chyrmanu, per postyn pella, o'na'n agos. Young yn agos iawn i sgorio ail o'r noson. Davies. Holden yn troi ac yn ergydio ar bediad a didog gan Absalom. Oedd i werth cynnig gan Holden. Absalom yn symud ar draws y gol i throi i rownd y postyn. Absalom fyny tuag at y middle court Cosby, y gol o'r dod. Mati methu, pasg, mae'r bel yn gefn yr oed, mae'r bola yn gyfartal. Na, dyn nhw ddim yn y gam sefyll. Ar dyfarnwr cynnarthwyol Conor Fowler wedi dynodi bod Arsan, dwi'n meddwl, yn cam sefyll. Mae Barri i'r bala i wneud hyn i sgorio. Yn enillydd y bencampwriaeth 7 o weithiau fel chwaraewr a 2 waith fel rheolwr gyda'r Seintiau, mae Scott Rysgow bellach yn ôl yn y gyngrair gyda'r Genewydd. Yn ei gêm gartre gyntaf wrth y lliw, y nod oedd dod â'r rhediad gweitha'r clwb ers Hydref 2016 i ben. Sears yn eill y tafliad. Ismail, gadael i bel yn y heibio efo Ismail o bell! Yn taro'r postyn! Ond ar
ar yr ail gyfla. A Jason Oswell wedi rhoi'r dre newydd ar y blaen. Yr ergyd wreiddiol gan Seli Ismail. Ond pan ddath y bêl nôl allan, ys Oswell ddim di gallu methu sef wedi trio. A Josh Williams. Harrington tu allan iddo fo. Harrington, cripian ymlaen. Croesiad Harrington sy'n gael y postyn pella! A Jordan Davies sy'n wedi nioni'r sgôr am y drydedd gêm o'r bron. Prif sgoriwr Ceyconna tymor yma yn rhwydo yn erbyn y dre newydd. I faint o le i Kai Edwards gan lamin i flaen. Clark efo'r croesiad. Ac unwaith eto, Jordan Davies oedd yno i gyfarfod y croesiad a penio i ail gôl y pnawn yma. Davies. Codi'r bêl dros yr amddiffyn i lwybr Clark. Clark ar draws as Kenny. Jack Kenny yn ei gwneud i'n dair. Ac am y pedwerydd tymor o'r bron, Jack Kenny yn sgorio yn erbyn y dre newydd. 8 munud o'r ail hanner wedi mynd, a mae bellach yn 2-1 i Ceyconna. Ryan Sears i lansio'r bêl i mewn i gwrs Cosby Ceyconna. Peniad ymlaen gan Mills Evans. Ffyriad Oswell y bêl yn ôl, Jason Oswell! Am Oswell wedi sgorio i ail gôl y pnawn yma. Y bêl yn adlamu o gwmpas y cwrs Cosby, a fe ddisgynnodd i Jason Oswell, a fe gadwodd o'i ben. Sean Bradley fydd hi o ryw chydig llai na 20 llath. Bradley felly dros y mur, ac mae'n gôl hyfryd! Amergyd gan Sean Bradley. Drychwch ar y dechneg. Bradley yn codi'r bêl dros ben y mur a heibio Alex Lang. Price felly o ryw 20 llath dros ben y mur, a mae'n gôl! Am dechneg hyfryd unwaith eto. Wel, dyn ni wedi gweld 2 gôl o'r safon ucha, a Tom Price yn ymateb yn wych i'r met rhagorol. Craven mewn ychydig o lef yn hyn, y bêl mlaen at Chubb. Mae Chubb yn glir i fewn i'r cwrt Cosby, a ni sgwario ddi. O, mae'n gôl, ydy ddi'n gefn y rhwyd? Nag yw am arbediad rhagorol gan Lewis Webb. Ond i'n meddwl fod y Met wedi sgorio i hael o'r prynawn. Lloyd, chwarae da yn erbyn Craven, mae Lloyd yn dal i fynd i fewn i'r cwrt Cosby. Lloyd, nôl at Davies, Davies yn troi ar ei drwy'r chwith. Mae wedi cael ei tharo lawr, ail gyfle i Davies, ac am arbediad da gan Alex Lang, oedd angen y bawen na. Cartwright cyfle fan hyn yn groesiad i ganol y cwrt Cosby, y peniad ymlaen gan Louis Lloyd. Mae dal yno i Gaernarfon, dwi'n wedi cael ei chlirio at Zach Clark. Yn cael ei tharo lawr gan Price, a croesiad gan Donahue ar peniad, ac am arbediad unwaith eto gan Alex Lang. Croesiad hyfryd o'r dde, da ryw ffordd Alex Lang ar bawen na unwaith eto. Mae Cathy yno i'r Met yn rhyddhau, does neb ar gyfil Sam Jones sydd ddim yn cam sefyll. Mond Lewis Rees i fi fewn i'r cwrt Cosby, Sam Jones ar croesiad. Ac yno mae Elliot Evans! Ac mae'r Met ar y blaen, gwrth ymosodiad chwym gan y myfyrwyr. Ac Elliot Evans yn sgorio i 9fed gôl yn y gyngred. O, mae'n dacl waig o'n Sam Jones fan hyn. Mae e mewn trwbl. Ac mae'n gerdyn coch i Sam Jones. Mi oedd hi'n dacl hwyr yn sicr yn dangos i styd. Morgan Owen. Sa'n gyflym hyn i... O, mae'n gôl i Gaernarfon! A Gwion Dafydd sydd wedi dod ar cofis yn gyfartal gyda 8 o funudau'n weddill. Gôl allan o'n unlle. Met 2, Caernarfon 2. Y fantais ar y brig yn parhau'n 17 o bwyntiau a'r bwlch rhwng ail athrydydd a'r lle sicr yn Ewrop bellach yn 3 pwynt ar 10 yn ogystal. Tra bod merched Aberystwyth yn treulio ail rhan y tymor yn hanner uchaf y Brif Adran, brwydro i osgoi syrthio yn yr hanner isaf yw tynged y dynion. Ac roedd na gêm 6 pwynt go iawn i Aber nos Wener. Ennill a chodi 7 pwynt yn glir o waelod y tabl. Ond tasau bai Colwyn yn cipio'r fuddugoliaeth, byddai'r bwlch rhwng y tîmen 1 pwynt yn unig.
Bron i 19 munud i chwarae ar yr hanner gyntaf yma. Dim un cyfle clir eto, mae Creedy ac y grydd beryglus. A Cymreig yn codi ac yn ennill y peniad. Grydd i Aberystwyth, pêl hir i'r canol. Mae John Owen. Bach o lef ar un ar ergyd yn un ffyrnig a'r bediad yn un pwysig gan Smith. Owen, tanio'n ddigon cawrain ac yn ddigon ffyrnig. Lewis, codi ben, ond y ddau gris gwyrdd yn y canol. Y croesiad, ti'r bosti bella, Hartley'r peniad! A Zach Hartley, mi oedd y peniad yn un da. Lewis, yn ryddhau Hartley trwy canol. Gwaith da, o bell, yr ergyd, yn daran o ergyd. Ac erbediad pwysig arall gan Joe Smith. Mi oedd honna'n chwipo ergyd o bell gan Zach Hartley. Mae Creedy yn effro. Cyming yn effro hefyd, mae'r bêl hyn yn beryglus i'r canol. Hanner cyfle, y middle cut. O, Hill! Yr ergyd yn bwerus. Oddi ar un o goeser am ddiffynwyr wy'n ame. Mi hyrddio Dave Jones y golwr I hunan i'r dde. A fe wyrodd i'r chwith. Llygoff oedd yn rhangipio. Pen-y-bont methu cadw meddiant o gwbl. Hulbert yn y cwrt. Mewn i'r canol. Ac mae mewn! Aidan Lewis! A'i gôl gynta'r ioed yn uwch gyngre'r Cymru. Ac mae hwnna'n gôl boblogaidd iawn gyda'r tîm a gyda'r cefnogwyr sydd wedi teithio yma draw I Pen-y-bont. Reffel yn un dda. A Pen-y-bont yn clirio holl ffordd I hanner y Barri. Luke Rhys a Gic Hir. A ni am ddod nôl. Cerdyn coch! Chris Venables sy'n am gerdded. A dipyn o ddadlau wedi digwydd ar llaw arall I wyneb Will Richards yn fyna. Dim yn siŵr beth ddigwyddodd, rhywbeth oddi ar y bêl. Ac o ddrwg I waith ar ôl ildio gôl gofod eilyddio. Nawr maen nhw lawr I 10 te hanner ffordd trwy'r hanner cynta. O, sgiliau da gan Cain Owen fyna I ochr gami. Heibio I Hulbert. Y bê ymlaen tuag at Reffel. Reffel gael ben I bêl, gael ei lorio. Mae'n ag eich spotyn. Raffel ar lawr, dal I wyneb. A chyfle I Pen-y-bont. Union i'r sgôr. Cain Owen. A syth ar y canol. Rhys yn mynd i'r gornel. A capten Pen-y-bont yn union i'r sgôr. 1-1. George yn mynd i'r canol. Tuag at Snaith. Davies sydd yn derbyn ar y chwith. Davies fewn i'r canol! A Snaith! Cyn chwaraewr Pen-y-bont. Wel, dwi ddim yn dathlu gormod yn erbyn ni gyn glob. Ond mae'r cefnogwyr sicr yn. Mae'r Barri nôl ar y blaen. Cain Owen. Wrth gwrs, da'i droi'n chwith. Cain Reffel ar y bosib bella. Wedi leoni unwaith eto. Am gic rydd gan Cain Owen. Am gol oddi ar y maes ymarfer. Cain Owen ar arwydd. Gofyn am ryw rediad. Mae wer. A Dan Jeffries yno. Jeffries yn trio rheoli ar ei frest. Wer yn ei gosod I. A Dillian Richards yn syth at yr amddiffynwr. Evan Press oedd yno. A bloedd gan Press. At I gyd chwaraewyr e. O, Richards. Unrhyw le arall. A fydde wedi bod yn gol. Gyda Hwlffordd a Pen-y-bont yn gyfartal yn y seithfed safle holl bwysig, roedd gweld Luke Cummings yn gadael yn dilyn cerdyn coch ar yr hanner awr yn hwb cynnar i'r adar gleision. Ac fe fanteisiodd tîm Tony Pennock y fewn 2 munud wrth I Ben Fawcett lithro'r bêl i'r gornel isaf, pas da gan Taylor Crossdale. Ond creodd Hwlffordd I problemau hunan cyn yr hanner, colli Pennon y cefn, a Ben Arman yn rhwydo am yr ail gêm yn olynol I unioni. Ponty a Gavin Allen yn ôl yn y gêm. Yn yr ail hanner, George Ratcliffe oedd yr arwr i'r ymwelwyr ergyd Kai Whitmore yn cael ei harbed yn acrobataidd ac yna erbediad cadarn o ergyd Rio Dyer. Un oedd hi ar y chwiban olaf a Fontypridd yn hapus iawn I adael dôl y bont gyda phwynt ar ôl chwarae am awr gyda 10 dyn. Cyfle wedi golli I adar gleision Hwlffordd.
Mae'n dyn eithriadol ar y gwylod gyda'r tri isaf wedi closio ar ôl canlyniadau'r penwythnos. Mae'n parhau yr un mor agos yn y ras am y seithfed safle rhwng Pen-y-bont a Hwlffordd. At Gyngrair y Gogledd I gloi heno a gêm fawr yn y ras ar y brig, tre Ffynnon yn croesawu'r Flint, trydydd yn erbyn ail. Ryan Edwards at I gapten Danny Andrews, dim pwyser Andrews. Amser I godi ben y bêl I gyfeiriad Sullivan ydy'r targed, a lle mae hon yn glanio. Y Flint yn clirio rhywsut. Morgan Murray nôl I fewn. A'r cyffyrddiad lleia gan Jamie Breeze yn rhoi'r tîm cartre ar y blaen. Blerwch yn y cefn, a Breeze yn sgorio 6 gôl mewn 6 ymddangosiad ers ymuno'r clwb. Cyffyrddiad hyfryd gan Breeze. Digonedd o le lawr y chwith, Breeze, heibio I Harrison, Harrison yn llithro, mae'n tynnu'r bêl yn ôl, Danny Andrews, yn syth as y golwr, a Rhys Williams yn arbed, am yr eildro yn dyrnu'r bêl yn glir, dihangfa i'r Flint. Tre Ffynnon yn methu cymryd y cyfle yna, a'r golwr yn gwneud gwaith da yn y diwedd. Jake Phillips, y gic nid yr orau gan Phillips. Anthony Stevens yn ailgylchu, gosod hi at Ben Wyn! Ben Wyn yn taro'r tu allan i'r postyn. Dim ond I ail ymddangosiad ers ymuno'r Flint o Gaernarfon. 5 milltir yn unig sy'n gwahanu'r ddau glwb yma. A dim ond 1 pwynt rhyngthyn nhw yn y tabl cyn dechrau'r pnawn. Flic yn hyfryd gan Acbac Pro. Paddy Lacey ar cynnig, ar eildro, ar trydydd. Oddi ar y linell yn arwrol gan Mike Pearson. Chwarae clyfar gan Acbac Pro. Lacey oedd drwodd. Cael ei rwystro gan Hart gynta yn argolwr Sean Pearson a'i frawd Mike Pearson yn achub Tre Ffynnon. Ryan Edwards di gweld rhediad Breeze, pas hyfryd gan Edwards. Breeze ar ergyd, yn ei thynnu hi fymryn, heibio'r nod. Jake Phillips at Ben Wyn. Wyn, y croesiad yn beryglus, a lle mae'n glanio, fymryn, heibio'r postyn. Cyfle gwirioneddol i'r Flint ddod yn gyfartal. Ond Tre Ffynnon yn dal I tir. Y fuddigoliaeth I Tre Ffynnon yn ei codi uwchben y Flint a'i gadael dim ond 2 bwynt y tu ôl I e-bus gyda 3 gêm wrth gefn. Porthmadog yn aros yn y tri isaf ar ôl ildio 2 gôl hwyr yn erbyn Llandudno. Colled annisgwyl I Lansawel yn erbyn Cambraen a Clydach yn golygu bod Llanelli'n cael bwlch ar frig Cyngrair y De ar ôl ennill o 4-0 yn erbyn y Fenni. Dyna'r cyfan am heno. Cwpan Cymru sy'n dwyn y sylw yr wythnos hon ac i ni'n dechrau gyda'r bala yn erbyn Mynydd y Flint yn fyw ar S4C amser cino dydd Sadwrn. Ac fe fyddwn ni nôl nos lun nesaf gyda holl uchafbwyntiau pob un o gemau rownd yr 8 olaf. Ond tan hynny, nos da.